Horas ma di hita bangso Batak, manang di dia pe hita maringanan di partingkian on. Hata ni natuatua do na mandok, tangan do botohon, ujungna ma i jarijari. Ruhut ni hata do na naeng sidohononnami, alai jumolo ma hami marsantabi. Di hamu damang dohot dainang, di partingkian on adong na naeng sipatolhasonnami, i ma taringot di ruhutruhut ni adat ni habatakonta na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu. Adong sada kekhawatiran di hami. Adong sada bonca ni roha di hami sian sundut na umposo jala parsiajar, taringot di angka ruhutruhut ni paradaton na tung mansai jotjot diulahon di partingkian na parpudi on ndang sian dalanna. Boasa hudok songon i? Na gabe sitaringotanta di partingkian on i ma, talup do sada ama, talup do sada ina molo monding diulahon di partuatna i ulaon saur matua, hape adong dope ianakhonna na so marhasohotan. On ma na sai mambaen hami sundut na umposo jala parsiajar gabe songon na bonca rohanami. Hape molo na huparsiajari hami, molo monding sada ama, manang molo monding sada ina, jala adong dope anakhonna na so marhasohotan, sasintongna ndang talup dope ulahononna ulaon saur matua di ulaon partuatna. Hape di tingki na parpudi on nga tung ragam binereng, nunga tung ragam pinaihutihut. Rupani olo ma iba ro tu ulaon i sian aleale, dongan sahuria, manang sian angka partuturon na asing. Jala molo pinaihutihut rupani sian barita jujur ngolu na jinahahon ni hasuhuton, tangkas do dipabotohon disi bahwa ianakhon ni na monding on adong dope na so singkop marhasohotan. Jala di pangidoan ni hasuhuton tu horong ni hulahula dohot tu tulang nasida, dipangidohon ulaon i asa saur matua. Jala jotjot do binereng rupani horong ni hulahula dohot tulang manolopi pangidoan ni hasuhuton i, asa ulaon di partuat ni na monding i ulaon saur matua, hape adong dope ianakhonna na so marhasohotan. Alani molo jumpa iba rupani dohot angka natuatua naung tardok panuturi jala naung tunggane di angka paradaton, molo sinungkun rupani, molo songon hatangku si na parjolo nangkaning natuatua, talup do i ulahonon ulaon saur matua ninna hami marpanangkasi. Jala ro nasida mandok daong, ndang talup dope ninna nasida. Jadi songon dia do haruruhutna sasintongna ninna hami. Tardok sada natuatua naung saur matua, i ma molo dung marhasohotan sude ianakhonna jala di bagasan adat. Artina rupani nunga dipasahat adatna tu hulahulana, jala nunga dijalo ibana adatna sian pamoruonna. Hape molo martaringot iba rupani di angka ulaon songon na huhatai hami nangkaning, dipamasa ulaon saur matua hape adong dope ianakhonna na so marhasohotan, sai adong do angka argumen dibahen hasuhuton, dongan sahuta nasida, manang horong ni hulahula dohot tulang na ro di tingki ulaon i, didok nasida songon on. Ianakhonna na so marhasohotan i, nunga boi disarihon ngoluna siganup ari. Bagak do karejona, godang do pansarianna ninna nasida. Jadi ndang pola sisarihonon ni natuatuana be ibana di parngoluan siganup ari. Jala on do na sai piningkiran rupani molo taringot tu adat i, didok rohanami ndang ala ni naung boi disarihon ngoluna gabe tardok saur matua sada natuatua naung monding, hape adong dope ianakhonna na so marhasohotan. Tung haru naung pengusaha i anakna i. Tung naung gabe pejabat i ianakhonna na so marhasohotan i. Ndang talup dope i natuatua na monding i ulahononna saur matua. Ai ndada ala ni ngolu siganup ari. Ai ndada ala ni naung boi disarihon ngoluna gabe ndang adong be sisarihon ni natuatua naung monding i tu anakhonna na so marhasohotan. Ia didok saur matua sada natuatua, songon hatangku nangkaning, naung singkop do ianakhonna marhasohotan jala di bagasan adat. Jadi alani di hamu damang dainang, di hamu angka natuatuanami na mangulahon adat naung pinajolo ni angka marga rupani na gabe raja parhata, pande hata, parsinabung, jala angka panuturi, gomos hami marpangidoan asa tu pudian ni ari nian boi manongtong manang na lestari ruhutruhut ni adat ni habatakonta na mansai uli i, hot di hapeahanna jala hot di ruhutna i, asa taulahon ma, asa tatuturi ma, asa talehon ma angka pangantusion hombar tu angka ruhutna. Molo tung pe rupani margogo angka hasuhuton, molo tung pe rupani dipangido hasuhuton, songon hatangku nangkaning, molo matua manang na monding sada ama manang na ina, hape adong dope ianakhonna na so marhasohotan, sai margogo rupani angka keluarga nasida asa mangulahon ulaon saur matua, hot ma hita patorangkon sian ruhutna. Hot ma hita patorangkon sian na sasintongna, asa anggiat tongtong denggan adat Batak na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu i tu angka tingki na mangihut. Jala tongtong ma tadok, songon nidok ni natuatua, ndada simanukmanuk sibontar andora, ndada sitodo turpuk siahut lomo ni roha. Alani, molo tung adong na hurang lobi di video na hupasahat hami on, marsianjuan hita amang inang, hupatupa hami pe on, asa boi do lam denggan adat Batak na taulahon i tu angka tingki na mangihut, jala hot di hapeahanna, jala hot sian ruhutna. Songon i ma jolo na boi hupasahat hami pala di partingkian on. Mauliate ma di hita saluhutna, boti ma.